тӕккӕ тынджы бацыди нӕ хъазт. Уӕд ма сымах та цы ран цы лӕуут? Фатимӕттӕ куы у нырмӕ, кӕимӕ дзы цымӕ уӕд кафӕм? Фатимӕ? Дӕ кӕрты ахӕм цин нӕма у. Ӕмӕ куыннӕ, цӕцӕн, кӕсӕг, Гулибан сӕ хуыздӕртӕ ӕрӕмбырд сты ардӕм. Кӕсыс, кӕсыс, нӕ уӕзданыл дӕр та алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ фырт амондмӕ ма цӕран ссара. Эх, вӕдза, куы ма уаин ӕз скур лӕппу, уӕд мӕ мулк мӕ бынтӕ рауӕлдай кӕнин, Фатимӕ мӕ дуры сӕр ӕрцӕрин ӕмӕ та ногӕй ног бынтӕ скӕнин. Э, амондджын, амондджын Наиб! Ӕрвылбон дӕр дыууӕ хуры скӕсы, дыууӕ хъӕбулӕй зоны стыр рӕвдыд. Наиб, Хуыцауӕй ард хӕрын, мӕ фырты амондӕн нӕ бавгъау кӕнин мурддӕр низ. Кӕй равзардзӕн Фатимӕ? Чи уыдзӕн? Мӕйы фӕстӕ ма бӕрӕг кӕндзыстут, ӕмӕ уыдзӕн бӕлвырддӕр уӕд нӕ ныхас. Кӕцырдӕм, куыд ӕмӕ цы ранмӕ цӕудзӕн фӕндаг, сбӕлвырд уыдзӕн уӕд. Ӕнӕхӕрд зӕххытӕн кӕрон дӕр нӕй кӕрон. Ныр та уал хъазтмӕ бакӕсӕм ӕмӕ ӕрымысӕм ӕвзонджы бонтӕ мах дӕр. Цӕй амондджын уыдзӕнис уыцы къона! Куыд ӕм кӕндзысты иууылдӕр хӕлӕг? Фатимӕ! Ӕрбацыди Фатимӕ дӕр. Ныр та ма цы фсом кӕныс? Ӕгӕргом нӕ кӕсыс хурмӕ? Ӕххуырстаккаг нӕу? Хур алкӕй дӕр йӕ рӕдауӕй рӕвдауы. Фӕлӕ йӕм алчи не ххӕссы. Фӕлӕ йӕм адӕймаг фӕрайы. Ӕгӕргом кӕсай хурмӕ, уӕд тӕссаг у бакуырмӕн. Дӕ разы бакуырмон. Ӕрмӕст мӕ тавӕд. Ӕрхгӕдтай мын хурдӕм мӕ фӕндаг, фӕлӕ мын ӕм кӕсыны бар дӕр нӕй. Дӕ зӕрдыл дарис дӕ ма уӕд рох. Нӕ хъазтыты кӕйдӕр ӕрмӕстдӕр чегъре. Чегъре мӕнӕн Фатимӕимӕ кафты бар ратт. Уазӕг хистӕр. Цӕцӕйнаг кафт! Фӕндыр! Ныр та кафты бар Дзамболатмӕ Фатимӕ. Ӕз цӕуын Фатимӕ. Хӕст тагъд фӕуыдзӕнис. Тӕппуды ном хӕссыны бӕсты фӕлтау ссардзынӕн скарз тохы мӕлӕт. Нӕ! Зӕгъынц, мӕлӕт дӕр карз тохы быдыры тӕппуд фыдгулау бамбӕхсы йӕ сӕр хъӕбатыр лӕгӕй. Уый тыххӕй дын рӕхджы уыдзынӕн ӕвдисӕн мӕхӕдӕг, Фатимӕ. Уырны мӕ, ӕмӕ дын лӕгты дзуар ӕххуысгӕнӕг фӕуӕд. Бузныг. Мӕ мадӕн хъавыдтӕн. Нӕ мадӕн хъавыдтӕн мӕ уды сусӕгтӕ зӕгъынмӕ. Мӕ сусӕг уарзт мӕхицӕй дӕр ӕмбӕхстон Фатимӕ. Ӕрӕджы базыдтон ӕз дӕр. Ӕрӕджы базыдтон ӕз дӕр, кӕй дӕн наибаны зӕрмӕст хӕсгӕ чызг. Ӕмӕ мӕ уд ныссӕххӕтт кодта. Фӕуӕгъд йӕ мӕ зӕрдӕ, ӕмӕ тахти, тахти йӕ цины фӕдыл рассӕрибар маргъа. Хуыцау, Хуыцау, табу, табу дӕ номы зӕдтӕн. Ӕз ӕй зыдтон, зыдтон Фатимӕ, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн дӕ райрӕзтмӕ, цӕмӕй дын уый фӕстӕ мӕ уды сусӕгтӕ фӕдзурон. Уыдтӕ нырма мӕ уарзон фсымӕр ды. Нырӕй фӕстӕмӕ та мӕ лӕвар. Зӕрдылдарынӕн мӕхӕдӕг ӕй нывӕзтон мӕйрухс изӕрты. Зыдтон, зыдтон ӕрцӕудзӕни йӕ рад. Нывӕр уал ӕй дӕхимӕ. Ӕвгъау хӕсты быдыры топп фӕстӕгӕн. Мыййаг куы счъизи уа, цы нӕ рцӕуа? Фӕсхӕстӕй ныккӕндзынӕн ӕмӕ йӕ цӕргӕ-цӕрӕнбон дардзынӕн дӕ номыл, Фатимӕ. Кӕд афтӕ у, кӕд афтӕ фӕнды дӕу? Ого! Хуыздӕр уыдзӕн. Хуыцауы фӕндӕй. Рӕхджы зындзынӕн а къӕсӕрмӕ ӕз. Ӕмӕ дӕ фӕдзӕхсын ӕз лӕгты дзуар. Хӕрзбон. Фӕлӕ ма зӕгъ, кӕсдзынӕ мӕм ӕнхъӕлмӕ? Хуыцауы номӕй. О! Фӕндараст! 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 Баба. Мӕ чызг. Кӕсыс, куыд тагъд азгъордта рӕстӕг? Ды айрӕзтӕ. Мӕнӕн мӕ сӕр фӕхалас. Рӕхджы мӕ ингӕн айсдзӕни йӕхимӕ. Цы ты дзурыс, баба? Цы бон амард дӕ мад, раст уыцы бон ӕрхастон дӕу нӕхимӕ. Уӕд бахордтон ӕз хистӕрты раз ард, кӕй дӕ схӕсдзынӕн хи хъӕбулау ӕмӕ дӕ кӕй ратдзынӕн уӕздан хӕдзармӕ моймӕ. Баба, мӕхи баба, куыд тынг дӕ уарзын! Куыд рӕза хуссайраг сырхмӕтӕг, йӕхицӕн урс хохы дӕлбазыр. Раст афтӕ йе мӕ хӕдзары ды дӕр, мӕ цин, мӕ кадӕн рӕзыдтӕ Фатимӕ. Ды рӕсугъды кой айхъуысти дӕрдтыл. Цӕуынц нӕм хатӕг кънязӕй уанаивӕй. Ау, иуылдӕр дзы не рхӕцыд дӕ цӕст? Ау, иу дӕр дзы дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы? Сты иуылдӕр зӕрдӕзӕгъгӕ рӕсугъд, фӕлӕ... Фатимӕ, нал хъӕуы фӕстиат. Ды ныр хъуамӕ сабиты мад уайс. Ого! Фыдӕлты ӕгъдӕутты сӕрты хизын нӕу кады хос дӕуӕн. Куы нӕ та раттӕм разы дзуапп ныр дӕр, уӕд хистӕртӕй нӕ бамбардзӕни мах ничи. Баба, баба, цӕрынӕй демӕ нӕма бафсӕстӕн ӕз нырма, баба. Фатимӕ, ма мӕ ӕфхӕр ма кӕн, мӕ зӕрдӕ нӕуи дӕр рыст у Дзамболатыл. Куы амарди йӕ мад, уӕдӕй мӕ ныфсдӕттӕг уыдыстут уӕ дыууӕ дӕр. Мӕ дын уый йӕ хорзӕх. Ӕнӕхъӕн фондз азы мӕ фыртӕй нӕй хабар. Ды та мын нӕ кӕныс мисхалбӕрц тӕригъӕд, уӕд уый куыд у, куыд ӕй ӕмбарон чызг? Баба! Уый циу? Цӕстысыгтӕ? Зӕгъ-ма, цӕуыл кӕуыс мӕ чызг? Мӕ ныхӕстӕ ӕфхӕрдӕн мыййаг не сты. Дӕ кары у мӕ мӕт, дӕ кары. Мӕ фыд, цӕмӕн сафыс дӕ рӕстӕг уӕгъды? Йе стӕй цыма раммӕ дзырд. Дӕу дӕн, кӕмӕн дӕ фӕнда, уымӕн мӕн раттын у дӕ бон. Нӕ дӕм ӕрхӕсдзӕн фау нӕдӕр Хуыцау, нӕдӕр зӕххон лӕг. Мӕнӕн та ма цы уӕлдай у? Миййаг дзырд амондыл куы нӕ цӕуы. Фатимӕ, хӕрын дын ард Хуыцауӕй, мӕ урс хилтӕй дын ард хӕрын мӕ уд ма иу хорзыл кӕй лӕууы, ӕрмӕстдӕр дӕ амондмӕ бӕллы, дӕ амондмӕ. Ысхъӕр мын кӕн дӕ уды сусӕг, ӕмӕ нӕ фыдӕлты карз ӕгъдӕутты сӕрты ӕз ахиздзынӕн ӕнӕмӕнг. Хъуыды ма кӕныс, баба? Цӕцӕнӕй нӕ мыхуысагур куы рбарвыстой, уӕд ӕз дӕр Дзамболат дӕр куыд куырдтам, цӕмӕй йӕ хӕстмӕ ауагътаис ды. Дӕ фырт ӕвзонг уыди, цӕй хӕстхъом, фӕлӕ йӕ фӕндыл сразы дӕ ӕмӕ... О, ме рра сӕр, куыд цин кодтон уӕд йемӕ! Ӕвӕццӕгӕн, хуыцӕутты фӕндыд афтӕ. Куыд бӕрӕг дардта иннӕты хсӕн ӕмӕ куыд фидыдта йӕ бӕхыл, уый хӕстӕн нӕ, сӕрибар цардӕн йӕ сӕрнывондӕн хаста. Уый уарзта, уарзта, о! Ныххатыр кӕн, мӕ фыд, йӕ къӕйных ныхас ам дӕ чызгӕн. Ныр фондз азы фӕивгъуыдта уӕдӕй. Кӕсын ма йӕм баба ӕнхъӕлмӕ. Мӕ чызг! Дӕ чызджы уарзыс кӕд, уӕд ын йӕ зӕрдӕ нал кӕндзынӕ риссын. Уӕдӕ? Кӕд цӕфӕй нӕ мӕлыс, уӕд дын уый рӕхуыст. Мӕ ихсыд зӕрдӕ дойнаг дур фест ӕмӕ ныффӕраз сау боны гуыппытӕн. Фатимӕ! Мӕ чызг! Ныххатыр кӕн, мӕ уӕздан фыд. Ныббар мын. Бӕрзондыл бады. Табу уӕд дӕуӕн дӕр. Чызгӕн фыдуартыл баззайын ӕлгъыст у, зонын. Ӕмӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттыл аргъ кӕнгӕ, дӕ фӕндыл нал зӕгъын дыууӕ. Е, мӕ чызг, ды бамбӕрстай мӕн раст. Фыдӕлты ӕгъдӕутты сӕрты хизын нӕу нӕ бон. Хъӕуы сӕ ххӕст кӕнын ӕнӕмӕнг. Ис иу ӕгъдау. Фыдӕлты ӕгъдӕутты ныхмӕ ма дзур. Фыдӕлты ных ӕгъдӕутты ныхмӕ сыстыны бӕсты фӕлтау ӕгъдауыл амӕл. Куы смой кӕнон ӕлдарӕй, уӕд баба фыдӕлты ӕгъдӕуттӕн нал уыдзӕн тӕссаг фӕцудынӕй. Нал, нал, мӕ чызг. Уӕд не лдар ацӕудзӕни дарддӕр. Нӕ туг хӕсдзӕни суанг тъымы-тъымамӕ, мбарыс мӕ, мӕ чызг? Фыдӕлтӕн, фыдӕлты ӕгъдауӕн аргъ кӕнгӕ, ӕз ме фсармӕн йӕ къубалыл ныххӕцон. Ӕгъдау ӕмӕ ӕфсарм сты кард ӕмӕ кӕрддзӕмау, сӕ иу куы нӕ уа, иннӕ дӕр уӕд нӕй. Кӕй нӕ уарзын, куыд, куыд ӕм смой кӕнон? Сылгоймагӕн куыддӕриддӕр ӕмбӕлы. Фӕндон хъуыддаг бакӕныны бӕсты мӕ зӕрдӕсӕр ныссадздзынӕн скард. Цытӕ дзурыс? Цытӕ дзурыс? Ма кӕн, нӕ хъӕуы Хуыцауы хуыммӕ дуртӕ згъалын, ма кӕн! Баба, баба, кӕддӕр дӕ фыртӕн бахордтон зард кӕн. Хуыцауы ӕвдисӕн! Хуыцауы ӕвдисӕн! Бирӕ йӕм фӕкастӕ, бирӕ! Дӕ ныхас мӕ ардхӕрдӕй уӕлдӕр у. Ӕмӕ мын ӕй нӕ ныббардзысты хуыцӕуттӕ. Йӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз Хуыцау ӕмӕ дӕ разы ныссӕтдзынӕн мӕ раздӕр ардхӕрд. Ӕмӕ ферох кӕндзынӕн Дзамболаты. Йе стӕй фӕнда дӕ ӕви нӕ, кӕнын, кӕнын ӕз Ибрагимӕй мой. Ибрагим. Ибра. Мӕ чызг, уый нӕу ӕлдар. Ӕрлӕуу! Фатимӕ, ӕрлӕуу! Уый нӕу ӕлдар, зӕгъын ӕз. Ӕууӕнды мӕ фыд. Нӕ хидвӕллойӕ, рӕстаг царды мӕ уарзты фӕрцы мӕ уды ссардзӕни ӕнцой. Ды фехъуыстай ныртӕккӕ цы ис мӕ зӕрдӕйы мӕнӕн. Ӕгъдау куыд амоны, йе афтӕ кӕн тӕрхон дӕ чызгӕн. Фатимӕ раздӕх! Фатимӕ! Хуыцауы хатыр бакӕн! Раздӕх! О, Фати! Мӕ чызг! Фатимӕ! Къуырисӕр рцыди, дыццӕгтӕ кӕд уыдзӕн? Эй! Дыццӕг ӕрцыди, ӕртыццӕг кӕд уыдзӕн? Эй! Ӕртыццӕг ӕрцыди, цыппӕрӕм кӕд уыдзӕн? Эй! Цыппӕрӕм ӕрцыди, майрӕмбон кӕд уыдзӕн? Эй! Майрӕмбон ӕрцыди, сабат кӕд уыдзӕн? Эй! Сабат дӕр ӕрцыди. Хуыцаубон кӕд уыдзӕн, эй! Йӕ уый мӕгуыр лӕг, йӕ уый та дын йӕ зарӕг. Згъоры боны фӕдыл бон, ӕнцой рӕстӕг нӕ хӕссы циндзинад лӕгӕн. Ӕрмӕст мӕгуыр лӕджы конд афтӕ. Ӕууӕнды йӕ Хуыцауыл ӕмӕ кӕсын хъӕумӕ хуыздӕр бонмӕ. Ӕууӕнди, бархин, ӕууӕнд! Искӕд бон дӕуӕн дӕр йӕ амонд йӕ тарфынӕй кӕд райхъал уаид. Ныр куыд ӕнхъӕл дӕ мӕнӕй уый? Амонд ис, ӕви йӕ кӕд ӕрхъуыды кодта лӕг, зӕрдӕ фӕсайын. Кӕй сайӕм уӕд? Нӕхи нӕхӕдӕг ау, афтӕ уӕд. Фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы ӕууӕндын. Ӕууӕндын амондыл. Нырма скӕсдзӕни дӕ сӕрмӕ дӕр хури бырхин, хур! Къуырисӕр ӕрцыди, дыццӕг кӕд уыдзӕн, хей! Дыццӕг ӕрцыди, ӕртыццӕг кӕд уыдзӕн, хей! Ӕртыццӕг ӕрцыди, цып! Фатимӕ? О, уый ӕз дӕн, Фатимӕ. Фӕлӕ кӕд мӕ цӕстмӕ сайы? Ӕцӕг дӕн ӕз. Ӕрбакӕс мӕм, ӕркӕс. Нана, Рло Фатимӕ, хъусыс? Ды кънязы чызг, сгом зӕвӕты ххуырст. Нывондау мӕ къӕсмӕ кӕд фӕзындтӕ, уӕд хатыр. Дзуар нӕ дӕн, нывондӕгтӕ нӕ исын. Мӕ рыст зӕрдӕ мын мауал агай. Ма кӕн. Кӕннод тӕрсын куы атоной йӕ хъистӕ. Уарзт дын нӕу зынаргъ. Ды хъавыс ӕддагон цӕстӕй бамбӕхсын дӕ зын, цӕмӕй ӕгъдау дӕр абада йӕ гаджы, ды взагӕттӕн дӕр сыхгӕнай сӕ дзыхты. Куыдфӕнды йӕм бар, уӕддӕр мӕ уд хӕрзиунӕгӕй нӕ ныххӕцдзӕн мӕ зынты. Ӕмӕ дӕумӕ ӕххуысагур ӕрбацыд. Кӕд у дӕ бон, уӕд ын йӕ саутӕ сис. Цы хъуамӕ зӕгъон ӕз дӕуӕн, Фатимӕ? Уӕвгӕ ныхас хъуыддагӕн нӕу ххуыс. Нӕ хидвӕллой, нӕ удты хъармы фӕрцы, кӕд нӕ амондӕн ӕрцахсиккам йӕ къӕдзил. Цы хъусын уый, Фатимӕ? Уый ды дзурыс? Ӕз дзурын ӕз. Ӕмӕ мӕ хъусыс кӕд? Уӕд мӕнӕ дӕн. Дӕу дӕн. О, стыр Хуыцау, мӕ куывдтӕм фехъуыстис. Табу дын! Фыдӕлты гъдау мӕн цъысыммӕ ртардта. Мардхӕрд мын зыдтой ӕрмӕст дыууӕйӕ. Стыр Хуыцау, ӕмӕ мӕхи Дзамболат. Дзамболат нал и. Ды стыр Хуыцау, ӕппӕт хъуыддӕгтӕ аразыс дӕхӕдӕг. Ӕмӕ дӕ разы ард хӕрын. Нырӕй фӕстӕмӕ ӕз дӕн Ибрагимы. Нырӕй фӕстӕмӕ. Уый мӕ сӕрыхицау. Дӕ фыртыхстӕй сӕнттӕ цӕгъдыс? Ӕви мӕ фырцинӕй фынтӕ уынын, Фатимӕ? Мӕ ныхӕстӕн фӕндон у кӕд? Уӕд дын мӕ лӕвар. Айс ӕй. Дар ӕй. Ӕмӕ дӕ зӕрдыл дар Дзамболаты. Ӕз ӕй ӕвӕрдтон уымӕн йе рцыдмӕ. Фӕлӕ хӕдзармӕ фӕндаг ме фсымӕрӕн нал и. Мӕ къухты хъарм ӕвӕрд ис ацы дзаумайы. Дӕу тавӕн цӕрӕнбонты мӕ зӕрдӕимӕ иумӕ. Мӕ къонамӕ ӕркуывта иугӕр кӕд Фатимӕ. Уӕд цӕрӕнхосӕн дӕр амӕлттӕ дӕр кӕндзыстӕм. Фын дӕр дын фын, ӕмӕ дын цард дӕр фын. Фатимӕ! Фатимӕ! О, стыр Хуыцау! Куыддӕр ӕнтысти ахӕм стыр лӕвар мӕнӕн, цӕмӕй дын балхӕдтон дӕ зӕрдӕ. Ӕрвылбон дӕм мӕ уӕрджытыл кӕй куывтон, ӕнхъӕлдӕн уый дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ӕмӕ цы кӕны? Кувын хорз у, хорз у! Кӕмӕ бӕллыдтӕн уал азы, кӕй уындӕй мӕхи рӕвдыдтон, уый мӕм мӕ фӕзынд. Мӕ царды цалд цӕхгӕр ныззылд ӕмӕ мӕ сӕрсӕфӕнӕй зилгӕ хохмӕ систа. Фатимӕ уыд мӕ сагъӕстӕн сӕ сагъӕс. Фатимӕ уыд мӕ бӕллицты бӕллиц. Ӕмӕ рцыд. Мӕ тӕркъӕсмӕ фӕзынди. Ӕмӕ ныррухс йӕ рухс уындӕй мӕ къона. О, стыр Хуыцау! Мӕ куывд мын айстай кӕд, уӕд мӕ дӕ хорзӕх цард цӕргӕбонты уӕд! Уый дын нӕртон зарӕг. Нӕртон адӕмӕн фесӕфти сӕ хъӕстӕ, ӕрмӕстдӕр ма нӕм хӕццӕ и сӕ кой. Сӕ кой цӕмӕн? Сӕ фӕдонтӕ мах не стӕм. Ӕнӕкуыдӕй, ӕнӕкуыдӕй. Кӕуыны сӕр дзы ницӕмӕн хъӕуы. Нӕй махӕй алчидӕр нӕртон лӕг зӕгъмӕ хъавы. Нӕртон? Нӕртон? Цӕй нӕртонтӕ стӕм мах та? Кӕнӕ уӕдӕ цахӕм ахӕм фӕдонтӕ? Зынгонд куы у, куы ныккодтой фӕстаг тох, хуыцӕуттимӕ куы схӕцыдысты Нарт, уӕд кӕй равзӕрстой ӕвӕд фӕдвӕды бӕсты. Фӕдвӕды бӕсты фӕд хуыздӕр. Фӕдвӕд, ӕвӕд, цыфӕнды дӕр ӕй хон. Сӕ кадджытӕ уӕддӕр ныууагътой махӕн. Мӕ ныхӕстӕ нӕ чевдисӕн нӕ хъисфӕнды. Ӕнӕгъдау нозтӕй Хуыцау багъийӕд мах, фӕлӕ ӕгъдау нуазын ӕмбӕлы. Эй, нӕма у цӕттӕ не хсӕвӕр? Цӕттӕ у рагӕй. Хъуыды ма кӕс цы у? Мӕ хистӕры ныхасмӕ. Хуыцау табу дӕуӕн, Хуыцау! Уомӕн! Мах де сконд фосстӕ ӕмӕ нын нӕртон хорзӕхтӕ бауарзӕд дӕ цӕст. Уомӕн! Хуыцау дын афӕлдыстай дуне дӕумӕ, сыгъдӕгзӕрдӕ кувӕм курӕм. Нӕ райсом бонӕд нӕ бонӕй хуыздӕр. Уомӕн! Аходӕг кӕм дӕ? Табу Хуыцау! Цымӕ Хуыцауы хсӕв фынӕй фӕкӕны? Ӕхсӕвы Хуыцауы цӕст фынӕйӕ дӕр у наг у, фынӕй. Цӕвиттон, мах фынтӕ куыд уынӕм, афтӕ. Афтӕ, афтӕ, фӕлӕ бынтон афтӕ нӕу, лӕппу. Хуыцауӕн йӕ фынтӕ дӕр сты хӕдхуыз йӕхи хуызӕн бӕрзонд, уӕларвон. Сты мах фынтӕ та аргъӕутты хуызӕн. Куы райхъал вӕййӕм, уӕд атайынц рӕумигъау. Цӕвиттон цалдӕр ӕхсӕв иугъӕдон фын фенын. Цыма мӕ чидӕр Нарты фӕзмӕ хоны. Нӕртон адӕм уым стырӕй уа чысылӕй мӕнимӕ кафты ерыстӕ кӕнынц. Нӕртон ацӕуын уадындзӕй цӕгъды. Ӕз та фӕкафын уӕд куыд ӕнхъӕлут, кӕимӕ? Кӕд сусӕг нӕ уыд мӕ? Агуындӕйы рӕсугъд! Ӕцӕг зӕгъын, сайгӕ мӕ кӕн! Ӕз дӕн ӕз! Ӕз дӕн Агуындӕ! Агуындӕ! Ахӕм тебя знак. Акӕсут йӕ размӕ, куыйтӕй ма сфыдбылыз, Чучи. Кӕцы дӕ уый? Бӕлццон дӕн ӕз. Уӕ рухсмӕ мӕн ӕркодта, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Хуыцау. Табу йӕхицӕн, хӕстӕгдӕр рахиз, рацу. Ӕмбӕлӕггаг лӕппу. Аназ, аназ. Хуыцау мӕ бӕсты арфӕгӕнӕг уӕд. Уӕ хъуыддӕгтӕ кӕддӕриддӕр уӕхи фӕндиаг уӕд. Табу Хуыцауӕн. Хӕлар дын уӕд. Ӕрбад нӕм, нӕ цӕхх нӕ кӕрдзыныл дын барвӕсс. Ӕрбад. Ахсӕв дын фысым уыдзыстӕм мах. Стӕй бон цӕуы, ӕмӕ йемӕ фарн хӕсдзӕн. Мах къуырма фыййӕуттӕ стӕм. Нӕ зонӕм дунейы цы цӕуы. Кӕд искуы иу хатт нӕм фӕзыны дӕ хуызӕн уазӕг, уӕд ӕрцӕрӕм. Мӕ та нӕ иннӕ уазӕджы ӕрцыдмӕ куыдтӕ ӕмӕ къуырматы цард кӕнӕм. Фӕрсын дӕ бафӕхъӕуӕд, чи дӕ, кӕцӕй дӕ, чи дӕ, ӕмӕ кӕдӕм уа ардыгӕй дӕ фӕндаг? Мах фестадыстӕм. Хъустӕ! Уӕлӕй цы уын дзурон нӕ зонын. Мӕ бонтӕ сидзӕрӕй ӕрвыстон. Цыдӕр ӕнусӕггон зӕронд ус мӕ хъомылгӕнӕг уыд. Ӕдзух мӕнӕн уый аргъӕуттӕ дзырдта, йӕ ныллӕг кӕсы. Ӕмӕ мӕ цард тъӕбӕртт уадӕй згъордта размӕ. Фӕлӕ мӕ уый дӕр тынг раджы фӕуагъта. Фӕлыгъдис йе нусон бӕстӕм. Ӕз дӕр фӕлыгътӕн уыцы хъӕуӕй дардмӕ. Цыдӕр ӕнахуыр адӕмы хсӕн ӕрцардтӕн. Цард ме нӕуынон фестад. Цӕрын та мӕ куыд нӕ фӕндыдис. Фӕлӕ мӕ цӕстыл иу ныв уадис ӕмӕ уыдис уый ахӕстон. Ӕз дӕр лыгътӕн, ӕз дӕр згъордтон, мӕ фӕдыл ме знӕгтӕ цыдысты фӕдисы. Фӕстагмӕ иу хъоргъы ныббырдтӕн уырыйау. Кӕддӕр куы басабыр ис фӕдис, уӕд рабырдтӕн ӕз мӕ хъоргъӕй. Мӕхи Хуыцауыл бафӕдзӕхстон, скуывтон мӕхи нӕртон Уастырджимӕ, табу йӕхицӕн. Ӕмӕ Ӕрфӕны фӕдыл цӕстывӕргӕ фӕцыдтӕн нӕхимӕ. Мӕ цӕстмӕ зонынӕй нӕ сайдта. Уӕлдайдӕр цыд мӕ зӕд мӕ сӕрмӕ. Мӕ развӕндаг мын кодта рухс йӕ фӕлмӕн рухсӕй. Ӕмӕ-иу ахӕмы фыдыуӕзӕгыл андзӕвыд мӕ къах. Куыд адджын, куыд фӕлмӕн у фыдызӕхх. Куыд адджын у, куыд фӕлмӕн у фыдызӕхх, уый базонӕн ис иу хуыз ӕрмӕст. Ды хъуамӕ рцӕуай хаст ӕндӕр бӕстӕм йӕ риуӕй. Ам иу хъӕу ис, мӕ фӕндаг уырдӕм дары, мӕ зӕрды ис, мӕ хъӕлдзӕг зары руаджы Наибы зӕрдӕ срухс кӕны. Наибы? Растдӕриддӕр афтӕ. Цы хабар у? Цӕмӕ фестъӕлфыдыстут? Афтӕ ӕвваст. Кӕд ды цыдтӕ мыййаг Наибмӕ? Кӕд ӕм йӕ фыртӕй исты хабар хастай, уӕд байрӕджы. Хуыцауӕй курӕгау дӕ курӕм, зӕгъ нын ды чи дӕ? Ӕз дӕн Дзамболат, Наибы фырт. О, фӕлӕ Цӕуылнӕ фынӕй кӕныс, мӕ гыццыл уӕрыкк? Афынӕй кӕн, афынӕй кӕн, мӕ хъӕбул. Ӕз дын алолайӕ зардзынӕн. Искуы мын куы схъомыл уаис, уӕд дӕ цинтӕй мӕн рӕвдауис, бирӕ мын цӕрай. Алолай, алолай, искуы мын куы схъомыл уаис, уӕд дӕ цинтӕй мӕн рӕвдауис, бирӕ мын цӕрай. Алолай, алолай. Нӕ кастыстут кӕд уазӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ? Хуыцау уазӕг, мидӕмӕ! Фысым дӕуӕн уыдзӕни Ибрагимы къӕс. Хуыцау мӕ бӕстӕ арфӕгӕнӕг уӕд. Дӕ фӕлмӕн дзырд мысайнагау нывӕрдзынӕн мӕ риуы мӕ цӕргӕ-цӕрӕнбон дардзынӕн. Кӕсыс, куыд дзырдмондаг дӕн. Ӕдзух нӕ вӕййын ахӕм дзырдмондаг. Ногӕй та дзӕгъӕлдзӕнгӕда фыййауӕн хъӕумӕ не скъӕры йӕ фос. Уӕд ам та ам сылгоймаджы гъдау. Йӕ мойы дзырд йӕ цотыл узӕлд вӕййынц йӕ цинмӕ йӕ хъыг. Ма мын ӕвӕрынц къӕбӕр, бынтон уӕд барайы мӕ зӕрдӕ. Зын хынцӕн нӕу дӕу хуызӕн уазӕг. Сыгъдӕг донӕй дӕр бафсӕддзӕни, нӕ ахӕсдзӕни хъаст хӕдзарӕй. Еумӕ гӕсгӕ дӕ ӕз хонун мидӕмӕ. Табуафси, саккаг кӕн. Уый ӕндӕр хъуыддаг у. Уӕдӕ йын хъӕлмӕ кастын ӕз дӕ дзырдмӕ. Куыд фӕзӕгъынц, ӕмбисӕндтӕй нырма нӕма бафсӕст дзылы дӕр. Уӕ хӕдзарӕн стӕй акъӕсӕртӕн кӕнын зӕрдӕбынӕй зарфы. Уӕлдайдӕр дын зыдтон дӕ лӕджы. Сывӕллон дӕхи у? Мӕхи. Дӕ фӕндаг нуазӕнӕй срухс кӕн. Мӕ сӕры бацӕудзӕн о нуазӕн. Ибрагимы нуазӕн. Кӕндзӕн дӕ фӕндаг уый рӕсугъддӕр. Уӕдӕ цӕмӕй уӕ дыууӕйӕн дӕр ракувон, дӕ ном мын зӕгъ. Мӕ ном Фатима. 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 Зыдтон ӕз иу ахӕм Фатима. Йӕ рӕсугъд исӕн хастой адӕм. Наибӕ йӕхи чызгау фӕхъомыл кодта. Ӕрыгон къняз, ӕрыгон къняз. Уӕвгӕ цы загъдӕуа хъысмӕтӕн? Фӕцыдис тугуарӕны хӕстмӕ. Уым иу тохы васт ӕрбайсӕфт. Фӕмард уыдаид, уӕд, чи зоны, мӕ хуыздӕр уыдаид. Ӕгас уыд лӕппу? Цымӕ фӕмард ӕрбайхъуыст афтӕ. Зӕронд лӕгӕн йӕ хъару асаст. Дыккаг цӕфӕй фӕцыд мӕрдтӕм. Цӕвиттон баууӕндыдис дамтыл нӕ рӕсугъд. Ӕгъдӕутты сӕрты ӕнцонтӕй ахызт ӕмӕ цагъарӕй скодта мой. Ӕгъгъӕд! Чызджы кой фӕстӕдӕр. Ныр уал ӕвзонг ӕлдар хабар дзуры. Ӕгӕр уынгӕг дӕргъвӕтин хабар. Ӕрхауди саргъӕй атар зонд. Фыдгулӕй уацайрагӕй раст. Куырчъицыдта цыдӕр ныккӕнды рӕхысбастӕй фыццагдӕр уӕд йӕ уарзоны цӕстӕнгас суыдта, рӕсугъд зӕды нывау йӕ разы. Ӕмӕ бӕллыд ӕхсӕвӕй-бонӕй сӕрибармӕ. Ӕппынфӕстаг фӕллад ӕмӕ фӕлмӕстӕй фыдыуӕзӕгмӕ ӕрбаздӕхт. Ӕмӕ цы федта? Хӕлд мӕсыг! Ӕмӕ йӕ уарзон афтид цӕстӕнгас! Йӕ ном мын зӕгъ! Йӕ ном? Йӕ ном? Йӕ ном Дзамболат! Цы? Ныххатыр кӕн, мӕ зӕрдӕ судзы. Мунгтӕ ихын рис кӕнынц. Уый аргъау, ӕвӕццӕгӕн, Дзамболат фӕмардис раджы. Фӕмардис. Мӕнӕ ис. Дӕ разы! Ибрагим! Фатима. Ӕгас цу, ме фсымӕр. Уад ниуы. Дымых сыстад, ныттар и бӕстӕ раззындон. Фӕндӕгтӕ нал и, нал дӕр хидтӕ. Ныффӕлладтӕн. Тыххӕй фыдӕй ма дӕ рухсыты нӕртон кодта Фатимӕ. Арӕвдз дӕхи. Цӕттӕ сты бӕхтӕ. Цы? Цы загътай? Хуыстимӕ цардӕуӕн сӕрмӕ хӕссинаг нал у Фатимӕ. Арӕвдз дӕхи. Нӕ фӕндаг фаллаг комыл дары. Цы хъусын? Ахӕм ӕфхӕрд райсын ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн ӕз Дзамболатӕй. Нал мӕ уарзыс? Ӕфсымӕрау. Уый фаг нӕу. Кӕм ис дард бахӕрд, кӕм ис, цы дзырд мын радтай, уый Фатимӕ? Нӕ ивгъуыд цинӕн раздахӕм фӕстӕмӕ. Кӕддӕр цы уыд, ферох ӕй кӕн, Дзамболат. Хастӕн дӕм ӕнхъӕлмӕ. Зӕгъ-ма, ӕнцон у цы кӕсын? Дӕ алфамблай куы асой цъиутау, дӕ сыгъдӕг ном зарӕг та куы скӕной. Ӕлдарӕй кънязӕй уасыдысты дӕ фыды кӕртмӕ амондагыл. Куы нӕ-иу райстой разы дзуапп, уӕд-иу мӕ фыдгой комӕй коммӕ хастой. Ӕнӕхъӕн 5 азы ныббыхстон. Ӕгӕр ма фӕдӕгӕр. Ӕнцон нӕ уыд мӕнӕн йӕ уыцы равзӕрст, фӕлӕ нӕ кӕнын хъаст. Нӕй уый гӕнӕн. Мӕ равзӕрст фӕндагӕн ӕвӕдза, ӕфсымӕрау ды хъуамӕ скӕнис аргъ. Ды та, ды та абырӕгау ӕмдзӕдис кӕныс мӕйдаримӕ. Ӕрлӕуу! Ӕрлӕуу! Мӕ хорз циу, ӕгӕр бирӕ кӕй уарзын. Кӕй агуырдтон мӕ мидбынты дӕр дӕу куы уыдтӕн ӕз фыдуӕзӕгӕй дард. Адаманты мӕ ме уӕнгтӕ куы кастой. Мӕ уд ма ӕрмӕст куы хӕцыди ӕрдуйыл, уӕд уыцы ӕрду уыд мӕнӕн дӕ ардхӕрд. Ӕрыздӕхтӕн ӕмӕ цы сӕййӕфтон? Мӕ фыды бӕрзонд галуантӕй мӕныл куыдзы срӕйд дӕр нӕй. Наиб фӕцыд зӕрдӕрисгӕ мӕрдтӕм. Йӕ уарзон чызг йӕ ихы сӕр фӕуагъта. Мӕнӕй дӕр дӕ фылдӕр уарзта нӕ фыд. Ӕмӕ йын ды куыд бафыстай йӕ хӕрзтӕ? Ӕлдар мӕ смой кӕныны бӕсты дӕхи къахӕй дын йе ххуырстмӕ фӕцыдтӕ. Ныууадз ӕй, Фатимӕ. Раздӕх фӕстӕмӕ, цом мемӕ. Ӕгӕр бирӕтӕ бафӕрӕзтон, цӕмӕй мӕ рухс аргъуан ныппырх кӕнон мӕхӕдӕг. Уӕддӕр Хуыцауӕй, мадтӕн ӕз, мӕнӕн ис мой. Цагъар ус, хъӕвдыны мад! О, ма мӕ фхӕр! Сӕрмӕхӕссинаг нӕу ахӕм дзырд дӕ хуызӕн гуырдӕн. Дӕуӕн нӕ уыди нӕ сӕрмӕхӕссинаг. Мӕ фыды мын ахӕм уавӕрмӕ ӕртӕрын. Ӕлдарӕй мын куы смой кодтай, уӕд чи зоны ма, мӕнӕн дӕр уыдаид ӕнцондӕр. Ӕлдарыл нӕ мӕн баивта йӕ хорзтыл, ӕнӕгъдау ми нӕ хӕдзары ӕрцыд. Ӕз зонын иу ӕгъдау. Ӕнӕгъдау мийӕн дӕ риу ма скӕн барвӕндӕй бынат. Кӕй ӕрцыдтӕн Ибрагиммӕ, нӕ дӕн фӕсмойнаг абоны онг ӕз. Уӕздан, куыстуарзаг, йӕ хъаруйы фӕрцы ныллӕмардзӕни дойнаг дурӕй дон. Айуан дӕр цӕргӕ-цӕрӕнбон кусы. Уӕздан билцътӕ хуымгӕрон нӕ зайы. Йӕ диссаг дӕр йӕ уый мидӕг ис, йе. Уӕздан туг ӕм кӕд нӕ хӕццӕ кӕны, уӕддӕр нӕу цух ӕрдзон уӕзданӕй. Йӕ зӕрдӕ стозӕй не ссау, нӕ хӕссы никӕмӕ хӕрам. Куы йӕм ӕрцыдтӕн, ӕз уымӕй зул ныхас нӕ зонын. Мӕн цардыл сахуыр кодта Ибрагим. Ахуысти мӕ цард. Ахуырсти мӕ цард! Ахуырсти мӕ цард, уый цӕй цард у, Фатимӕ? Раздӕх фӕстӕмӕ. Райдайӕм ног цард дыууӕ уарзӕгой уды куыд фӕцӕрынц, афтӕ, Фатимӕ. Нӕй уый гӕнӕн, нӕй уый гӕнӕн, куыннӕ йӕ ӕмбарыс? Дзамболат, нӕй уый гӕнӕн, дӕуӕн Фатимӕ амард. Ӕз ӕй мӕрдтӕй дӕр скъахдзынӕн. Ӕмӕ йӕ скӕндзынӕн фӕстӕмӕ мӕхимӕ. Фӕндонӕй нӕ, уӕд та лӕгдыхӕй. Ӕрмӕст-иу хъусыс, мӕ ракӕты хъазт. Фесӕф, фесӕф, цард, сау лӕппуимӕ, тагъд фӕу ме намондимӕ. Калмау мын мӕ риу судзгӕ баууылдта, маст зӕрдӕхалӕн йӕ тых басӕтта. Цӕуыл кӕуыс, мӕ буцхаст чызг, зӕгъ-ма? Куыд мӕ кӕуон мӕхи баба? Мах марды ӕнхъӕл кӕмӕн уыдыстӕм, уый фӕзынд, ӕмӕ мын мӕ амонд халы. Баба, дӕ фырт уӕздан куы уыд, сӕрыстыр, йӕ алы ныхас дӕр тӕрӕзтыл куы барста, уӕд ыл цы рцыд, йӕ уӕздан туг цы фӕци, йӕ фезмӕлды сырдӕй уӕлдай куы нӕ у. Баба, Цы дын зӕгъон, мӕ чызг, нӕ зонын. Хӕстон лӕг уыд. Хӕст алкӕй дӕр ӕууӕрды. Кӕмӕй лӕг саразы, кӕмӕй та цы. Куы уыдаид хӕсты хуызӕн хӕст, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕрхуызон ныр уаид. Фӕлӕ ӕнӕхъӕн фондз азы фӕбадт рӕхысӕлвӕстӕй талынг хъоргъы. Мӕлӕтӕй дӕр фыддӕр у уый, мӕ чызг. Ӕз дын ӕй зӕгъын уый, йӕ цӕргӕбонты йӕ саргъӕй чи никуы рхызти ӕмӕ зын сахат йӕ адӕмы фыдгулты йӕ карды цӕфтӕй чи кодта уынгӕджы. Хӕстон лӕгӕн йӕ райгуырӕн зӕхх у ныййарӕг мадау иудадзыг ныфсдӕттӕг. Йе уымӕн вӕййы алкӕддӕр уӕлахиз, уый фембары, куы амӕла, уӕддӕр кӕй амӕлдзӕн Фыдыбӕсты сӕрвӕлтау. Ӕндӕр хъуыддаг, кӕйдӕр зӕххыл хӕцын. Нӕ фембары кӕронмӕ лӕг йӕ хӕс, нӕ фӕзоны, цӕуыл калы йӕ туг ӕмӕ мӕлӕты цӕстытӕм кӕсгӕйӕ, йӕ агъудӕй фӕиртӕсы йӕ зонд. Зын дын у, хатын ӕй мӕ чызг, фӕлӕ йын бар, быхсын, фӕраз. Баба, баба, ӕз ӕй мӕ риуы баныгӕдтон раджы, уӕздан ӕмӕ фӕлмӕнзӕрдӕ лӕппуйӕ. Ныр, ныр ацы хуызы фӕзына мӕн уый нӕ фӕнды, нырма дӕн ӕз. Фӕраз, мӕ чызг, Хуыцауы ныхмӕ нӕй тох кӕнӕн. Дӕ ныхы фыстыл хъӕц. Баба, фӕцӕуин дӕм, фӕцӕуин дӕм, баба. Фӕлӕ мӕ хъӕбул, мӕ уды уидаг, мӕн а дунемӕ афтӕ тынг ныббаста ӕмӕ быхсдзӕн мӕ уд цыфӕнды зынтӕн. Баба, баба! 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 Мӕ уды уидаг, цӕй кӕм ис дӕ фыд? Ӕви хӕдзармӕ нал ары фӕндаг? Ды ницы дӕр ӕмбарыс, ницы зоныс. Ӕмӕ уал рӕз, ӕмӕ уал мын хӕрзфынтӕ. Кӕд искӕд бон ды бамбарис мӕ рис, ӕмӕ уӕд дӕ зӕрдӕ нырриздзӕни фыртыхстӕй. Ныр та уал кӕн фынӕй, фынӕй. цӕстысыгты. Кастӕн дӕм ӕнхъӕлмӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм нӕ фӕзынд. Зӕгъӕм, зӕгъӕм, ӕз ацы изӕр отормӕ фӕзылдтӕн, уӕд хъуамӕ бонмӕ бадтаис. Фӕзындтӕ, фӕзындтӕ мӕ хорз. Табу Хуыцауӕн, табу Хуыцауӕн. Уӕддӕр цы, цы, цы кодтай? Рынчын у лӕппу? Нӕ, нӕу рынчын. Ничи у рынчын. Йӕхимӕ зӕрдӕриу къултыл хоста. Нахӕг нахастӕй хурыскастмӕ. Ингӕн йӕ уазалӕй йӕхимӕ ласта мӕн. Фӕлӕ ды фӕзындтӕ. Ӕмӕ ӕрсабыр и. Ӕрсабыр и мӕ зӕрдӕ. Ӕххормаг дӕ. Ӕз дын хӕбизджынтӕ рдавдзынӕн ныртӕккӕ. Карло Фатимӕ, мӕ балцӕй дӕм ӕрхастон ӕз лӕвар. Ибрагим! Ибрагим! Цӕмӕн сафыс дӕ фӕллой уӕгъды? Ӕркӕны. Афтӕ. Рӕсугъд у. Нӕма нӕ хъӕусылтӕй иу ахӕм дзаума. Сылгоймӕгтӕй зӕгъын, куыд дӕм кӕндзысты иуылдӕр хӕлӕг? Иу чысыл ахордтай. Ӕфсӕстӕн бузныг. Нӕ мын дзурыс, цыма цыдӕр Фатим. Фӕзынди ме фсымӕр. Угъӕд кӕс. Наибы фырт Дзамболат. Цы дын кодтон? Цы дын кодтон, Хуыцау? Цӕмӕ мыл рахатыдтӕ? Цӕмӕ мыл рахатыдтӕ мӕ дывыдон арты цӕй номыл судзын? Мӕ галуантӕ, мӕ галуантӕ ныккалдысты ӕмбойны. Мӕ сыгъдӕг удӕн бабын ис йӕ кад. Мӕ зонд ныссуйтӕ бастади мӕ уд. Кӕйдӕр сӕрибар хъахъхъӕдтон, фӕлӕ мӕхи сӕрибар ихы сӕр фӕуагътон. Афтӕ бирӕ кӕй уарзын. Афтӕ бирӕ кӕй уарзын, уый нал уарзы фыццаджы хуызӕн мӕн. Цӕмӕ мыл рахатыдтӕ? Цӕмӕ мыл раскъӕрдтай? Балцӕджы судзгӕ цалх! Цӕмӕн? Табу дӕхицӕн, табу. Дӕмсайнаг кӕм и? Табу дӕхицӕн уӕд. Нӕмсайнаг нын барстӕн ис. Рухс Уацилла, табу дӕхицӕн. Фыдбылыз сафӕг дӕ, амонддӕттӕг дӕ. Нӕ гыццыл Ирыстон де уазӕг дӕ фӕдзӕхст бакӕн. Оммен! Фыдбылыз йӕ хыз куыд ӕмӕ амонд йӕ хаджы куыд ӕм, уыцы хорздзинад ын бацу. Оммен! Дӕ хор Уацилла хордӕттӕг дӕ, мӕ уалдзӕджы цы хор нӕмыг ӕппарӕм, уый-иу фӕзӕджы домбай бӕркадӕй куыд сисӕм мӕ нӕ кӕстӕртӕн, куывдтӕ мӕ чындзыхсӕвтӕн куыд хъӕуой, уыцы арфӕ нын бакӕн. Оммен! Урт бауацилла, хор Уацилла, сызгъӕрин тӕбӕгътыл ӕмбулдзыстӕм. Оммен! Эй! Эй, ӕййафдзыстӕм. Ибырхинӕй зӕгъын. Бирӕ ныттысы. Эх, Фатимӕ мӕн куы уаид, нӕ ауӕрдин мӕхи уӕд дӕр. Сырхуд гормон дӕхиуыл. Гӕвзыкк ӕвӕрӕй фервӕзиккам мах дӕр, куы базмӕликкам исисыл нӕхӕдӕг. Эй, цы фӕнд уӕд мӕ тыххӕй бырхи, фӕлӕ сӕрӕн устӕй куы суарзаг, Фатимӕ дӕр уый тыххӕй ӕрцыд. Нӕуау мӕнау ӕндӕр та уый дӕр ӕппусгӕ райгуырд, фӕлӕ сӕрибар афтӕ бирӕ уарзта, ӕмӕ йӕ сӕрвӕлтау цырагъау исыгъди. Йӕ тых, йӕ хидвӕллойы руаджы ӕрлӕууыд абон адӕмы ӕмрӕнхъ. Нӕ фӕрӕдыд йӕ равзӕрсти Фатимӕ, сӕ кӕрӕдзи аргъгӕнгӕ дон кӕрӕдзи уарзгӕ цӕрынц. Бӕлццоны дзух сӕ арф-фынгӕнтӕ дарынц, фӕлдыджы сыф, къуымӕл, къӕбӕр. Сӕрӕбӕры кӕддӕриддӕр ссарынц. Табу дӕхицӕн. Аивта цард цыбыр рӕстӕгмӕ. Чи разы у, чи хъаст кӕны. Хуыцауӕй аразгӕ уалдзӕг. Табу йӕхицӕн. Эй, райсом мӕнӕ Дзамболат. Дзамболат, уӕздан мыггаджы туг хӕссы. Хъӕбатыр ахӕм гуырд нӕ зыдтон. Уыдис ын адӕмы хсӕн кад, фӕцыдис хӕстмӕ, уацары ӕрхафта, стӕй ралыгъд. Ӕрцыд ӕмӕ цы сыййӕфта? Сӕ гаффутгӕс ӕмӕ сӕ кауаны кӕлӕддзаг систы. Наибимӕ ӕрцыдысты ныгӕд ӕхсаргард дугъонмӕ ерыдзыд. Эй, нал чидӕр. Хуыцауы ныфхӕссы. Дзамболат нӕу? Йӕ ныхысконды фӕллойгӕ кӕмдӕр, йӕ сӕрмӕ дӕр нӕ хӕссы. Уӕвгӕ цы кусӕг у? Ӕнӕбарӕхӕст топпыргъӕдӕй йӕ саулохыл хъӕуи зилы. Кӕддӕры хабӕртты мысгӕ кӕйдӕрты знӕт кӕны, кӕмӕн та дзур йӕ зӕрдӕ къахы. Тыххӕй нал ралӕппарынц. Ӕрдом уый та хӕс лӕвӕрдта. Эй, тӕрсын мӕгуырӕг Ибырхиныл. Йӕ уарзон чимӕ куы скӕна цыфыддӕр фыдбонтӕ. Тӕрсын. Ӕвзӕр кой кӕнгӕ-иу дзур ӕллой. Ӕллойӕн у йӕ хуыздӕр хос фӕллой. Къӕбӕргур сӕм куы рцӕуа иу бон, уӕд кънязмӕ сӕ рагфыдӕлтӕ сӕ ингӕнтӕ мӕстӕй хъӕрздзысты. Цӕй цом. Эй, фӕлӕ ус-иу. Мӕ цӕстмӕ сӕйау, уым чидӕр уыд ӕмӕ фӕтар. Уый дымгӕ тӕрсбӕлас цӕнгтӕ рӕвдауы уарзӕтты хуызӕн. Цӕй цом мах дӕр акусӕм, науӕд ныл фыргуыстӕй хъуына схӕцдзӕн. Цӕмӕн зӕгъыс? Цом акусӕм. Дыккаг Фатимӕ кӕд ӕрбазыниди? Эх, ӕнхъӕлмӕ кӕс, мӕгуыры зӕрдӕ дам фынтӕй хъал у. Цом ӕмӕ дӕ зӕрдыл дар, дзӕгъӕлдзыр нӕма и хӕдзар. Уӕдӕ, уӕдӕ, ӕрмӕстдӕр куыст, ӕрмӕст фӕллойы мӕн ӕрдзӕн дӕ хорзы кой! Дурау цы лӕууыс? Дзамбола. О, Дзамболат! Фӕлӕ ды чи дӕ? Ӕнӕ хӕдзар, ӕнӕ бон, ӕнӕ къона. Цы зӕгъын бахъавын ӕмӕ... Дӕ дзыхыл хӕцы мӕ мӕм ӕрбайхъус. Дӕ хойы сӕр хъуыды кӕ, Дзамболат. Мӕ хо мӕ сӕрыл куыд хъуыды кодта, афтӕ нӕ? Нӕу аххосджын. Дӕумӕ ӕнхъӕлмӕгӕсӕй 5 азы фӕбадти. Бадтӕй нырма дӕр, фӕлӕ йӕ зон, фыдӕлтыккон ӕгъдауӕй цъысыммӕ ӕртардта, йӕ сӕр йӕ кой сси. Фырадӕргӕй дӕ хъӕбысы скуыси. Бынтон афтӕ нӕ уыд. Ӕнӕхъӕн афӕдз не руатысты. Ӕмбӕрстон ӕй, мӕ йын тых нӕ кодта. Фӕстаджырдӕм куы базыдта йӕ бон, уӕд мӕм фӕхъӕр. Лӕппуйыл дӕ ном дӕумӕ сӕвӕрдта, Дзамболат. Ӕвгъау уыди бӕргӕ мӕнӕн мӕ кадджын ном Хъӕвдыныл сӕвӕрынмӕ. Нӕу ном лӕггӕнӕг. Лӕг ном кӕны йӕ цӕргӕйӕ йӕхицӕн. Ӕгӕр тагъд ма кӕн. Ӕрымысӕм нӕ сабийы бонтӕ, куыд-иу хъазыдыстӕм иумӕ ихыл, хъултӕй, куыд-иу фестӕм хыл дӕр. Ӕцӕг, уыди. Уыди, уыди. Нӕ фыд-иу нӕ иргъӕвта, фӕстӕдӕр-иу Фатимӕ бацыд не хсӕн. Наиб фӕцыд зӕрдӕрисгӕ мӕрдтӕм. Фатимӕ дард. Нӕ кӕддӕры хъӕзтытӕ ӕрхъуыды кӕнӕм. Ныууадз. Сывӕллӕттӕ куы нал стӕм, мыййаг. Дӕуӕн дӕр ма уый загъдӕуӕд тӕппуд. Сласта кард йӕ кӕрддзӕмӕй. Нау кардӕй хъазын хорз кувӕндоны. Ӕмӕ дын чи загъта схъазын? Наибы номӕй. Кувӕндоны хатырӕй. Мӕ фыд дӕу аххосӕй фӕцыд мӕрдтӕм. Сласта кард йӕ кӕрддзӕмӕй. Хӕрын дын арт, нӕ дӕн ӕз аххосджын, нӕдӕр Фатимӕ. Бауон Дзамболат! Ныхъхъус у, цалынмӕ дӕ мӕ хъама нӕ ныхъхъус кодта, уӕдмӕ. Сласта кард йӕ кӕрддзӕмӕй. Уӕдӕ Хуыцау, ныххатыр кӕн. Ныббар. Дӕ хорзӕхӕй! Дӕ хорзӕхӕй! Ныууадз нӕ, Дзамболат! Хуыцауӕй курӕгау дӕуӕй скурын, ӕрсабыр у. Науӕд дӕ тасӕй, дӕ хойӕ тасӕй нал ары бынат. Ныууадз цӕрын дӕ хой дӕр, мӕн дӕр. Дӕхицӕн дӕр цӕрӕн хос агур. Куы дӕ бахъӕуа ме ххуыс, ӕфсымӕрау, дӕ фарсмӕ балӕудзынӕн уӕд. Ныр та хӕрзбон. Ибрагим! Хъазын хъазын у, фӕлӕ цӕуын хъӕуы. Кӕсдзысты та нӕм хӕдзары ӕнхъӕлмӕ. Аллах! Кӕсдзысты та йӕм хӕдзары ӕнхъӕлмӕ. Цыма йӕ хӕдзары йӕ сӕры хицау ис, йӕ размӕ рауайдзӕн. Ӕрисдзӕн ын йӕ гогон йе уӕхскӕй уый хъавгӕ, ӕртах дӕр дзы куыннӕ акӕла, афтӕ. Стӕй йӕ йӕхи ӕмдымбыл дурынау ӕваст йӕ къухты фелвасдзӕн ӕмӕ йӕ уат Дӕ цӕсгомӕй бынтон куы суагътай. Цы зӕгъдзӕн, чи нӕм хъуса, уый? Зӕгъдзӕн, нӕ чызгмӕ мой кӕнын ӕрцыд, хъӕуы йын феххуыс кӕнын тагъд. Эх, чызджытӕ, цыма ис ахӕм чызг, кӕй нӕ фӕфӕнды моймӕ. Уӕ, Аминӕт! Цӕйдӕр лӕппумӕ йӕ иу фӕкастӕй мӕ уд фӕхаста, ой. Ныр ыскуыдта йын ӕхсӕвӕй-бонӕй мӕ судзгӕ уарзтӕй, ой. Ой, цы кӕнон, ой, куыд кӕнон, куыд ма цӕрдзынӕн, ой. Нанайы лӕппу, ӕнӕ мӕнӕй ма кӕд ма цӕрдзынӕ, ой. Хуыцауы лӕвар, зӕлдаг кӕлмӕрзӕн, ӕрхауд мӕ сӕрыл, ой. Нанайы лӕппу кӕнын ӕдзухӕй дӕуӕй ӕфсӕрмы, ой. Ох, мӕ боныл, эх, мӕ боныл, ӕцӕг мӕ уарзы, ой. Мӕ рухс изӕрты кадоджын бӕсты мӕ цинтӕ нуазы, ой. Уӕддӕр ма мын зӕгъут, чызджытӕ, ис ахӕм чызг, кӕй нӕ фӕфӕнды моймӕ? Цӕуыннӕ? Фатимӕйы нӕ фӕндыд. Фатимӕйы нӕ фӕндыд. Фатимӕйы нӕ фӕндыд. Цӕй, дӕ кой нӕм нӕй, йӕхи кой кӕны алчи. Йӕхи кой? Уӕд йӕхи кой. Цӕй, цӕй, цӕуын хъӕуы. Цӕуын хъӕуы, Фатимӕ, цӕуын. Фатимӕйы нӕ фӕндыд. Фатима! Фатима! Хъӕуы мӕнӕй! Ды мӕ хъӕуыс. Ды мӕ хъӕуыс, ды, Фатима. Байрӕджы намонд бамбар. Ӕз Ибрагимы дӕн. Йӕ кад, йӕ намыс ӕмӕ йе нцой. Нӕй, нӕй, нал ис уыдонӕн сӕ кой дӕр. Нӕ уарзтӕн нал хӕссынц фыдӕх. Ныр ды мӕн дӕ, Фатима. Ныр ды мӕн дӕ. Ныууадз! Ӕз ма ды кӕд нӕ ратдзынӕн фхӕрдмӕ? Кӕд ды тӕригъӕд нал зоныс, уӕд ӕз! Сӕф! Сӕф мӕ, Фатима, сӕф! Сӕф мӕ! Мӕлӕтӕй нал тӕрсын зырагӕй. Йӕ цӕстытӕм ӕнарӕх кастӕн ӕз. Зӕгъӕд, зӕгъгӕ, дам ма. Мӕлӕт дӕр ӕфсӕрмы кӕнын зоны, фӕлӕ ды та, ды та, Фатима! Ныууадз, ӕгъгъӕд мын къах мӕ зӕрдӕ. Дзамболат, Хуыцауӕй курӕгау дӕ курын, мӕ ном мын мауал кӕн дзырддаг. Хъысмӕтӕн нал кӕндзыстӕм мах уынаффӕ. Цӕргӕ-цӕрӕнбон хъысмӕтӕн уыдзыстӕм хъазӕн хъултӕ мах, ӕмӕ кӕнӕм ӕнусы бонтӕм хицӕн. О, Дзамболат! О! Нӕ Фатимӕ лӕу! Ныр ды мӕн дӕ! Цынӕ дзуапп дӕ чъизиты тугӕй! Мӕ сыгъдӕг уарзтӕй, Фатимӕ! Ард хӕрын! Сылгоймаг ард хӕрынӕн нӕу! Фӕхӕрарт ӕрмӕст нӕлгоймаг, ӕмӕ вӕййы йӕ дзырдӕн хицау! Ӕз та Наибы фырттӕн Дзамболат! Мӕ сӕрыл дарын худ кӕлмӕрзӕн нӕ! Йӕ маст райстын, Ибрагим! Тӕрсын куы нал бауа йӕ бон! Тӕрсын, куы нал бауа йӕ бон. Куыд нал бауа? Зӕгъын дын ӕй Ме ргом дӕхи Дзамболат. Йӕ развӕндагӕй айста Ибрагимы. Куыд айста? Куыд вӕййы афтӕ? Иу ӕхстӕн. Нӕй уый гӕнӕн! Нӕй уый гӕнӕн, нӕ бакодтай афтӕ ды! Кӕддӕр мӕнӕн цы тын уафтай, мӕн у, куыд радтон искӕмӕн дӕ лӕвар. Нӕ бакодтай афтӕ ды! Ибрагим! Кӕм дӕн? Цы ран? Куыд уазал у? Хӕссы ингӕны уымӕ. Тӕрсы. Ма тӕрс, ма тӕрс, ма мӕхи Фатимӕ. Дӕ фарсмӕ де фсымӕр куы ис. Дӕхи Дзамболат. Ме фсымӕр? Мӕнӕн ӕцӕгдӕр уыд ӕфсымӕр. Мӕнӕн ӕцӕгдӕр уыд ӕфсымӕр. Мӕнӕн ӕцӕгдӕр уыд ӕфсымӕр. Фӕлӕ мын хӕстӕй нал раздӕхти. Нал. Хӕстӕй нал раздӕхти. Нал. Фыдбоны хӕст! Ӕмӕ нымӕцы Нӕ йӕ зоныс? Ӕз та йӕ зонын. Ӕрыгон уыд ӕмӕ рӕстдзинад уарзта. Фӕдис, хорз адӕм, фӕдис! Дзамболат Ибрагим! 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 Искуы мын куы схъомыл уаис, уӕд дӕ цинтӕй мыл рӕвдауис. Лӕгмар! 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 Фыдгулы цӕстӕй чи каст Ибрагиммӕ, уый уӕртӕй. Ӕфсӕрмы дӕр нӕ кӕны. Уӕвгӕ, ӕфсӕрмӕн цӕсгом хъӕуы. Дӕ уӕздан фыды фарн, Дзамболат, ды барвыстай мӕрдтӕм дӕ сау мигъ. Дӕуӕн ныр не хсӕны фӕлӕууӕн нал и. Хъоды! Хъоды! Абонӕй фӕстӕмӕ ма чи суазӕг кӕна, уый дӕр хъодыгонд фӕуӕд. Хъодыгонд фӕуӕд! Йӕ сӕрыл чи сдзура, уый дӕр хъодыгонд фӕуӕд. Хъодыгонд фӕуӕд! Ныр сисут табӕт, марды гъдау кӕнут. Хъӕбул!